murongo nene siasa yerega nga ekerebo mu Uganda ayiwe kerongo n'abantu baba bakonya kumoire kiara jeta te bachwega twari senkoro go tutu tingagotegerera siasa yero yembeho bari bakonya kuha n'abantu barencara babeire bakuragera epaiperie ndagera bare kurya ya amachiro ekere amachiro eriyo bibadwate abantu bamwate meshahara lakini bakasa no kuchanda gabana na gabana nchara tori gabana nei para bwa kurigere ko senimwe je na abate bigaro muraba siasa eri egwote ne tsege jiria ntoracho onye mogo sinywa inje gojo bono so dewane na ori pegar no mwana pegarna ekera abana bakonya kuga ntuna bagaka etoko ba maiso bigo sinya asina etoko bareta gesarate tubagambere usabona bina bagaka lakini eonyo nere nkorwa mundu takururo sana chikutaware tau dogorenye mundu takururo sana chikutawararia etau ni bwata abanyene nje nate baiga tigachache na inde ngane seya karaki tigo kuana yeta tigachache ngane seya korete etau nari yako chokomanyanga basacha baiboire sasa wa asemo